E te feiā atoʻa i hiaʻai ra, haere mai i te pape nei. E te feiā ʻārio ʻore ra, ʻa haere mai. E hoʻo e, e ʻamu, ʻoia ia. E haere noa mai. E hoʻo noa, ʻeiaha e ʻārio, e ʻeiaha e hoʻo. Te uaina hoʻi e te ū. Nō reira, hoa here mā, e piʻiraʻa teie. E piʻiraʻa nā tō tātou Fatu, nā tō tātou Atua i te raʻi teitei, ʻia ʻāmui tātou i te poʻipoʻi. ʻIa hōroʻa tātou i te tahi taime, te tahi tau miniti, nō te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua, e ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē, ʻo tā tāʻu Metua e hōroʻa mai nōʻu ra, e tae mai ia iāʻu nei. E ʻo tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e haʻapaehia ia. Terā te piʻiraʻa tā Ietu e faʻatae ra ia tātou, nō teie taime. Tā tātou e hinaʻaro ra e hōroʻa, ʻia nehenehe te Atua, te parau a te Atua nā roto i te tauturu a te mana o te Vārua o te Atua, ʻia arataʻi ia tātou i roto i te tau miniti tā tātou e faʻanaho nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi ia tātou tē mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nō roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e faʻatae atu nei te parau nō te aroha, te fāriʻi poupou ia tātou, mai roto atoʻa mai tō tātou tāvini ia Mauna, ʻo tei ʻāmui i roto i te haʻapurororaʻa i teie parau poro, e tae noa atu i tō tātou tāvini i te ʻorometua Noho, ʻia ora na te ʻorometua Noho i tō tātou fārerei faʻahou i roto i teie hepetoma ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, e ʻia ora faʻahou i te aroha o te Atua, taeaʻe Philip, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. Te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei tā tātou tuatāpaparaʻa Pīpīria i teie poʻipoʻi, haʻamanaʻo ra vau i te reo o te Atua i te parauraʻa i te perofeta Itaia ē, haere mai, faʻatiʻatiʻa na tātou i te parau. Nō reira, e tiʻaturi tātou i teie hora ra, e te mea faʻatiʻatiʻaraʻa parau nā tātou i tōna mau maitaʻi. E nehenehe te mau maitaʻi tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, mai roto mai i te parau a te Atua. Terā ia parau tā Tāvita e parau ra ē, tē hiaʻai nei tāʻu vārua iā ʻoe, mai te ʻairi e hiaʻai nei i te pape tahe ra. Nō reira, maitaʻi roa tātou, i roto i te aroha maitaʻi roa o tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu. Māuruuru. Māuruuru i te ʻorometua Noho. Terā, tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi te reta tā Pauro i pāpaʻi i te ʻĒtārētia nō Torinetia. Nā reta e piti, i roto tātou i te piti o te hepetoma, tē vai ra ia 11 hepetoma faʻahou i mua ia tātou, nō te faʻahohonuraʻa i te mau parau atoʻa tā Pauro i faʻatae i te ʻĒtārētia. E te tumu parau nō te hepetoma, maoti ia te parau, te parau poro, te parau e ʻāfaʻihia ra, te reta e ʻāfaʻihia ra nō te parau nō te tātauro. ʻIte mai tātou i te faufaʻaraʻa o teie parau. Hou rā tātou e vauvau atu e, e hoʻi mai ai i roto i te mau tātararaʻa. E tuʻu na tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua Maitaʻi, e nā te ʻorometua Noho e ʻāfaʻi ia tātou i roto i te pure, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, pure tātou. E Iehova tō mātou Metua, tō mātou haʻapūraʻa e tō mātou ora. Tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe, nō tā ʻoe parau, tā ʻoe anaʻe te parau mau e ʻaita atu. Tō ʻoe anaʻe te iʻoa e ora ai mātou, tō ʻoe anaʻe iʻoa e mā ai mātou. Pure nei mātou iā ʻoe, ʻia arataʻi ʻoe i te tuatāpaparaʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe mau hinaʻaro, ʻia tae mai tō ʻoe ra hau i roto i tō mātou ʻāʻau. E ʻia nehenehe mātou ʻia fāriʻi i teie parau, e parau nā te Atua, ʻeiaha rā e parau nā te taʻata. Hōroʻa mai te ʻāʻau faʻatura, faʻatoro ʻoe i te tariʻa o te taʻata tātaʻitahi. I niʻa hoʻi i teie mau parau tā mātou e paraparau atu, e tuatāpapa atu, huti atu ai tō rātou feruriraʻa e tō rātou ʻāʻau i te puna o te ora. Tā Ietu i parau i te vahine Tamaria, ʻāreʻa ʻo tē inu i teie nei pape, e tiʻa i te vai pihaʻaraʻa, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Te veʻa nō te parau nō te tātauro. ʻO here mā, e parau faufaʻa roa. ʻIa, tē hōroʻahia mai ra tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma. Tei roto i Torinetia mātāmua, Torinetia 1, te pene mātāmua, e tae roa atu i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Pauro ē, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau mau, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Tō ʻorometua Noho, tē iti ra tā tātou paraparauraʻa nō teie hepetoma, mā te haʻapāpū ia tātou ē, te parau o te tātauro, e maʻamaʻa ia nō te feiā e pohe. ʻĀreʻa te feiā e faʻaorahia, E mana ia i te Atua, e aha te tahi manaʻo faufaʻa roa nō te ʻiritiraʻa i te tumu parau nō te hepetoma ʻāpī, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Noho. E taeaʻe Philip. ʻOia mau, i roto i teie nei tuhaʻa parau tā tāua e tuatāpapa nei i te poʻipoʻi, te parau nō te tātauro. ʻUa riro te tātauro e parau tumu i roto i te parau poro tā Pauro e faʻatae nei. I roto i te taime tē faʻatae nei Pauro i te parau i te mau Teretetiano e pārahi ra i Torinetia. Teie ʻoire, ʻoire taoʻa hoʻi. ʻOire atoʻa rā teie ʻo tei parau tāua ē, ʻo tei hopu maitaʻi i roto i te tiʻaturiraʻa Hereni. Nūnaʻa, fenua, tē ora atoʻa ra i roto i te parau nō te paʻari o te taʻata, i roto i tōna mau rauraʻa. Teie nei, te fifi i roto i te ʻĒtārētia, ʻua tupu paʻi te tahi mau, parau tāua ē, te tahi mau hiʻoraʻa rau nō niʻa iho ia Ietu. Nō te aha, nō te mea tē vai ra tā rātou tiʻaturiraʻa, parau tāua i roto i te tiʻaturiraʻa fenua, roto i te tiʻaturiraʻa o te nūnaʻa. Teie nei, tē tae atu nei Pauro i te parauraʻa atu ē, te tātauro o te Metia ra, ʻo te hōʻē ia faʻanahoraʻa pūai teie. ʻEre? Teie nei rā, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe mai te mau taʻata nō Torinetia i te parau, huru māʻeʻe riʻi rātou i te faʻaroʻoraʻa. Nō te aha, nō te mea, ʻaita paʻi te tātauro i riro na ei parau, hōʻē parau nā. ʻAita te tātauro i riro na ei parau ʻoaʻoa ra, ei parau e faʻahoʻi mai te parau ki te tiʻaturiraʻa. ʻIa hiʻohia te parau ki te tātauro i te reira tau, ei parau ia nō te hōʻē taʻata rave hara, te hōʻē taʻata ʻiʻino, te hōʻē taʻata e ʻere tōna i te roʻo maitaʻi, te hōʻē taʻata ʻo tē faʻatupu i te ʻōrureraʻa hau. ʻŌna paʻi tē fāriʻi i teie nei parau tāua ē, teie pohe, teie faʻanahoraʻa nō te tātauro. ʻIa hiʻo rā tāua, tē tātara ra hoʻi Pauro i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi ē, ʻāreʻa te parau nō te tātauro ra, e parau maʻamaʻa paʻi ia te reira nō te feiā i pohe. I ʻō nei, tē ʻite ra tāua, e aha paʻi te auraʻa o teie parau, te parau poro o te tātauro, te māfatu teie o te oraraʻa Teretetiano. Tē ʻite ra tāua ē, ʻua pohe Ietu i niʻa i te hōʻē tātauro. Parau mau, ʻua riro te reira ei paruparu, ʻaore rā ei pau. Terā rā, i roto i te hiʻoraʻa mau, i reira ia tātou i te ʻiteraʻa, te manaraʻa te parau o te faʻaʻoreraʻa hara, te manaraʻa te parau nō te ora, e te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ʻino. ʻIa mātaʻitaʻi anaʻe mai nō te reo e parau i rāua ra ē, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe mai tātou nā rāpae mai, e au ra hoʻi ē, ʻaita hōʻē nō terā. Mea nāhea te tātauro, te hōʻē rāveʻa teie nō te haʻamau i te taʻata ʻiʻino, i riro ai ei rāveʻa e mana ai te parau o te faʻaʻoreraʻa i te hara, e mana atoʻa ai te parau nō te fāriʻiraʻa i te parau o te faʻaoraraʻa o te taʻata, e rāveʻa atoʻa te reira e ʻitehia ai te upoʻotiʻaraʻa i niʻa iho i te ʻino. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tā Pauro i hinaʻaro ra e parau. Tē pātoʻi ra Pauro i terā mau feiā e faʻaʻohipa ra paʻi i te feruriraʻa taʻata. Nō rātou, ʻua riro te tātauro e mea maʻamaʻa. Tāpaʻo paruparu, tāpaʻo pau, ʻaita e faufaʻa aʻe. Nō te feiā rā i faʻaorahia, tē hiʻo ra rātou i te tātauro mai te hōʻē mana nō te Atua. E te reira mana, e mana taui te reira, e tē hōroʻa atoʻa mai te ora. Nāhea ia tāua ʻia parau na i te reira i teie mahana? ʻOia mau iho ā, i roto i te anotau tahito ra, tātauro, tāpaʻo nō te haʻamā. Muri iho mai, tā Pauro e parau ra, i muri mai terā haʻamā, muri mai terā haʻamā, tē vai ra paʻi hōʻē ʻohipa i tupu. ʻEiaha paʻi ʻoutou e faʻaea noa i niʻa iho i te haʻamā. Tāmau rā i te nuʻu i mua. Tāmau ā paʻi i te tuʻu i te tahi mau tuʻuraʻa ʻāvae i mua. E ia tātou, ʻia ū tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa mai terā, terā ʻōraʻiraʻa i te ʻaimori, terā ʻōnuraʻa, mea ʻōnu roa i te manaʻo faʻahou e hoʻi mai, nō te mea tā te haʻamā ʻohipa e rave, te faʻatearaʻa ia tātou, te hunaraʻa ia tātou, te tāponiraʻa ia tātou. ʻIa hiʻo rā tātou, noa atu ā te tātauro, ʻua riro na te tātauro e tāpaʻo nō te haʻamā, ʻUa faʻarirohia ra rā e te Atua te tāpaʻo o te tātauro, e mana taui te reira, nō te ʻāfaʻi i te taʻata i te Atua ra. Nāhea tāua ʻia parau i te parau nō teie parau ē, e paruparu, ʻaore rā haʻamā, e aha paʻi te auraʻa o teie parau nō tātou i teie mahana? Nehenehe te taʻata o teie ao e ʻore māramarama maitaʻi i te auraʻa o teie parau. Mea faufaʻa nō tātou ïa nā roto i te faʻaroʻo, i reira ïa tātou e māramarama ai te faufaʻaraʻa paʻi o te paroparo o te tātauro. Parau mau tē horohia nei i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa, i reira ʻiteraʻahia te reo o te Fatu. Te mea rā tā tātou e ʻite maitaʻi, i te tātauro, tē ʻiteraʻahia te upoʻotiʻaraʻa o Ietu. Nō te mea, te tiʻafaʻahouraʻa, e hotu te reira nō te upoʻotiʻaraʻa. I te tātauro, i parau ai Pauro ē, ʻaita atu tāʻu e ʻārueraʻa. Maoti rā, te tātauro ïa o te Metia. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, nā te tātauro i faʻahau i tō te raʻi, i tō te fenua nei. Nā te tātauro i hōroʻa mai i te hōʻē aho ʻāpī, te hōʻē tiʻaturiraʻa ʻāpī, te hōʻē fānaʻo ʻāpī, ia tāua, e te mau taʻata atoʻa, tē hinaʻaro i te faʻariro hope, i te haere mai mai roto mai te ʻaputo o te pohe, te haere mai mai rāpae mai te ʻaputo o te hara. Parau mau, ʻua faʻaorahia tātou e Ietu i niʻa i te tātauro. Teie nei rā, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nehenehe atoʻa tātou e faʻahoʻi, faʻahoʻi tātou i roto i terā ʻaputo, mea nā reira mai tātou i te faʻaoraraʻahia mai. Teie nei, e faufaʻa rā e nehenehe e te tātauro e riro e mana taui, mea tītauhia ia tātou, ʻia ʻāpapa ia tātou, ʻia haʻafātata ia tātou, i pīhaʻi iho i te tātauro mana, te tātauro mana taui o te faʻaoraraʻa tā Ietu e rave nō tātou. Terā te tahi manaʻo tā tāua e nehenehe e parau i teie taime, taeaʻe Philip, e ʻiteraʻa tāua ē, ʻua riro te tātauro o Ietu ʻo tei faʻaʻamahamaha te rauraʻa o te mau hiʻoraʻa, nō te tahi pae e ʻohipa maʻamaʻa, nō te tahi pae e mana ïa teie nō te Atua, tei haʻamanaʻo mai i tō te ao. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e tō metua Noho, ʻoia mau, nō te mea, ʻia faʻahohonu tātou i roto i tā tātou puta arataʻiraʻa nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau nō te hepetoma. ʻUa riro te tātauro, ʻua riro te tātauro e parau ʻāfaʻi, ʻoia hoʻi tē vai ra te hōʻē ʻevaneria. Parau ʻāpī ʻoaʻoa i roto i te tātauro. Tē pāpaʻi ra ʻo Pauro i roto i Torinetia 1, te pene 2, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra tāna pāpaʻiraʻa, ʻua ʻōpua maitaʻi au, ʻōpuaraʻa terā nā Pauro. ʻAita roa aʻu parau e faʻaʻite atu i ʻō ʻoutou na, maori rā ʻo Ietu Metia, e ʻoia i faʻatātaurohia. Tē pāpū maitaʻi ra ia tātou ē, tō metua Noho, e, mai te mea ra, terā te ʻōpuaraʻa, faʻaotiraʻa terā nā Pauro ē, ʻaita atu e parau. E au ʻia parauhia te parau nō te faʻatātauroraʻahia o Ietu. ʻAita ānei te reira e faʻaitoito atoʻa ra ia tātou, e te mau hui faʻaroʻo atoʻa, ʻia nehenehe ʻia niuhia te parau nō te tātauro i roto i te mau parau atoʻa, e ʻaita atu, te ʻōmuaraʻa o te parau, te rōpūraʻa o te parau, te faʻahopeʻaraʻa o te parau, te parau nō te tātauro, e ʻere ānei e tō metua Noho? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, i te tātauro, e ʻite ai tātou i tō tātou pau. I te tātauro atoʻa tātou i te ʻiteraʻa i tō tātou upoʻotiʻaraʻa. Te tātauro tō tātou ʻiteraʻa i tō tātou haʻamā. Te tātauro atoʻa tō tātou ʻiteraʻa ē, ʻaita tā tātou e rāveʻa nō te faʻaora ia tātou. I te tātauro atoʻa tō tātou ʻiteraʻa ē, tō te Atua hinaʻaroraʻa ʻia ora noa te taʻata. Te tātauro, i parau paʻi tāua ē, tō te taʻata paʻi faʻahaʻamāraʻa i tōna Atua. Tātauro atoʻa te ʻiteraʻahia noa atu te ʻino o te taʻata i niʻa i te Atua. Tāmau ā te Atua i te haere mai. Haere mai fārerei. Haere roa mai hōroro i te ʻāvae. Tāmā. Faʻaineine i te tahi ʻamuraʻa māʻa hopeʻa. Tāmā atu ai i niʻa i te tātauro. ʻIa tiʻa mai mai roto mai te pohe. Putuputu ai rātou. Terā hinaʻaro rahi tō te Atua e haʻafātata mai ia tātou. E te rāveʻa hōʻē roa i ravehia. Noa atu ā ia e ʻua riro te tātauro e tāpaʻo nō te haʻamā. tāpaʻo nō te faʻahaʻehaʻaraʻa i te hōʻē taʻata ʻino mau. Nā roto rā i te reira ʻua ʻitehia te mana o te Atua i te ʻohiparaʻa nō te faʻaoraraʻa i tō te, e teie nei, nō tātou i teie mahana, parau ʻāpī ʻoaʻoa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, terā parau tā Ietu i parau i te hōʻē taime, te taʻata i te hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu. Faʻaruʻe ʻoia iāna iho, ʻa rave mai tāna tātauro, ʻia peʻe mai iāʻu. Parau mau, tātauro tā Ietu i taʻu māna, nō te ʻiriti i te mana o te faʻautuʻaraʻa o te pohe i niʻa ia tātou. Teie mahana, tē vai ra te reira i tōna tātauro, te reira i tāna tātauro, tītauhia tātou ʻia amo, e tātou i te vāhi tāna i māʻiti, e tāna i faʻataʻa. ʻAita paʻi tātou i tītauhia mai e paʻi te reira tātauro, faʻaitoito rā i te ora i te reira tātauro e tae atu i te mahana tā te Atua i parau, tāna i māʻiti, tāna atoʻa i faʻataʻa. Nehenehe tātou e parau, mai te pāpaʻi taramo e parau ra, inaha te maitaʻi i te pōpou, ʻia ʻāmui maitaʻi te mau taeaʻe, mā te au mai. Voilà. Te reira i te manaʻo hinaʻarohia ra e vaiiho nō tātou i teie mahana, ʻaita tātou, ʻaita atu tā tātou parauraʻa, tā tātou ʻārueraʻa, i roto ānei i te mea tā tātou e parau ra, i roto i te mea tā tātou e hiʻo ra, feruri ra, manaʻo ra, e ʻamu ra, e ahu ra, e inu ra, te mau mea atoʻa tā tātou e rave ra. ʻIa nehenehe hoʻi te tātauro ʻia puta mai, ʻia māhū mai hoʻi te tātauro, nō te mea nā te tātauro, e nō te tātauro anaʻe. Teie te vāhi, parau ai tāua ē, i ʻite faʻahouhia mai ai tātou nō te hōʻē ao ʻāpī. Faʻatoro roa te tātauro ia tātou i roto roa i te fenua ʻāpī. I roto i te tātauro, ʻite faʻahou ai tātou tō tātou faito hou te hara, nā te tātauro te reira i faʻahoʻi mai. ʻUa faʻahoʻi mai te tātauro i te nātura o ʻĀtamu rāua ʻo Eva hou te hara, tā tātou e au ʻia ora atu nā roto ia Ietu, parahi mau atu ai tātou i te vāhi tāna i parau ra, ʻua oti anaʻe te faʻahuia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au ʻia arataʻi ia ʻoutou i te vāhi parahihia e au. Terā vāhi, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiui faʻahou. Nō terā taime, faʻaitoito anaʻe i te ora i terā tātauro, te ʻēʻa e tae atu ai tātou i te fare maitaʻi roa ra, tāna i māʻiti, e tāna i faʻataʻa nō tātou pāʻatoʻa. Terā te tahi manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua Noho. ʻIa hoʻi mai tāua i roto i te tumu parau o te ʻīrava tāmau o tei hōroʻahia mai, i roto i te Torinetia 1, te pene 1, ʻīrava 18. E tāpeʻa mai tāua i te tātararaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi i te parau ē, i terā parau tā Pauro i pāpaʻi ē, e parau maʻamaʻa ia i te feiā i pohe. E aha mau na te auraʻa o terā parau ē, e parau maʻamaʻa nō te feiā i pohe? Nō te aha ʻo Pauro i haʻafaufaʻa i teie parau i roto i teie pāpaʻiraʻa tāna e faʻatae ra i tō Torinetia, e ia tātou i te ao māʻohi nei i teie mahana, nō te mea, mai te peu ʻua pāpaʻihia teie parau, e auraʻa ia tōna, e faufaʻa rahi tōna i roto, ʻere ānei, te ʻorometua Noho? Māuruuru, māuruuru maitaʻi. ʻIa parau na paʻi Pauro i ʻō nei nō te tahi pae parau maʻamaʻa. E ʻere mai te mea ra ē tē hinaʻaro ra Pauro e haʻafaufaʻa ʻore ia rātou. ʻAore rā tē hinaʻaro ra Pauro e tāora i te tahi parau auraʻa ʻore ia rātou. Tē hinaʻaro ra Pauro e parau na i te parau nō te maʻamaʻa. Tei roto paʻi i te tahi faito, e ʻere paʻi te mea ʻōhie ʻia māramarama. Tei roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻua tāhiti ʻē roa i ʻō mai te māramaramaraʻa o te taʻata. ʻUa tāʻotiʻahia te taʻata i roto i te manaʻoraʻa, i roto i te feruriraʻa, mai te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara. Teie taime, tē tuʻuhia mai nei te tahi parau, te maniʻi ʻē, ʻo tē haere roa i rāpae aʻe i te feruriraʻa, e ʻaita te taʻata e māramarama ra, tē ʻimi ra, mea nāhea i māramarama, ʻaita rā e matara ra. E tano roa i te parau tā te Atua i parau i te perofeta Itaia i te pene 55 i te ʻīrava 8 ē, e ʻere tō ʻoutou ra manaʻo i tōʻu ra manaʻo. E ʻere tō ʻoutou ra mau haereʻa i tōʻu ra mau haereʻa. I reira tāua i ʻite ai ē, tē vai ra iho ā te tahi faʻanahoraʻa, maniʻi roa i ʻō mai, tāhiti ʻē roa i ʻō mai te feruriraʻa nā ʻoe ā. Teie huru feruriraʻa, teie huru māramaramaraʻa i teie tumu parau. Ā, tē ātea roa teie iāʻu, tē ʻau ra vau. ʻUa paremo paʻi. Mea paʻi nā reira tāua i parau i teie mahana. ʻUa paremo paʻi, ʻaita paʻi e taʻa ra, ʻua puʻu nei nā paha, e ʻua tāpū, e hōʻē tāpū taro teie e ʻamuhia nei, e ʻaita paʻi marū, e hiti maʻu e ʻānei ʻoe, tē puʻu nei nā ra ʻoe terā huru taʻiraʻa parau. Tē paremo ra ʻoe i roto i te fāito o te manaʻo, tē reru ra te feruriraʻa, i roto i terā huru manaʻo ra, mea nāhea te tātauro e tāpaʻo nō te haʻamā, e tāpaʻo nō te taʻata ʻino, parauhia mai e muri i terā tātauro, tē vai ra te ora, tē vai ra te tauiraʻa, tē vai ra te faʻaʻoreraʻa hara, tē vai ra te faʻatiʻamāraʻa. Mea nāhea? I parau ai te tahi pae nō mātou nei e ʻere te mea ʻōhie i fāriʻi i te reira. ʻAita te reira huru parauraʻa, vātea ʻē te reira, tei mua ʻē atu ā te reira i tō mātou feruriraʻa. Tē vai ra iho ā te reira fāito taʻata. Tē vai ra tā rātou hiʻoraʻa i te reira parau. E faʻahoʻi anaʻe mai tāua i ʻō nei i ō tātou nei. Tē vai atoʻa ra hoʻi te reira fāito. Vaiiho noa ra Ietu i niʻa i te tātauro, ʻaore rā tei roto noa ānei Ietu i te menema. ʻAore rā tei roto noa ānei Ietu i tōna pāhiʻi. ʻAore rā tei roto ʻua maʻue ānei Ietu, tei hea paʻi fāito. Mai te peu nō terā mau taʻata i te rātou ē, tē maniʻi ʻē ra i rāpae i te mea o tā rātou e manaʻo ra. Ā. E aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana. Nō te reira Pauro e parau ē, e haereʻa mata faʻaroʻo rā tō ʻoutou, e haereʻa mata i te tino nei. Mai te peu e hiʻo tātou i terā nā atu i te mata tino nei, e riro iho ā tātou i te paruparu, e riro iho ā tātou i te parau ē, i te reru i roto i tō tātou, i te tiʻarepu i roto i tō tātou feruriraʻa, i tō tātou ʻāʻau e parauraʻa ē, mea nāhea. E aha te tumu i faʻarirohia ai, mea nāhea Pauro i tae atu i terā manaʻoraʻa e parau ai ē, te tātauro e tāpaʻo terā nō te faʻahauraʻa, i te mea hoʻi ē, e tāpaʻo teie nō te faʻahaʻamāraʻa. Faʻariro ia ʻoe i tō mātou Fatu, teie nei tē māramarama atu ra ia mātou ē, terā Ietu tā ʻoe e haere mai ra e poro, terā ia Ietu i tuʻuhia i niʻa i terā tātauro i faʻahaʻamāhia. Te reira Metia tā ʻoe e hinaʻaro ra e taʻitaʻi mai i roto i tō mātou oraraʻa. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie roa. Nehenehe atoʻa tātou e topa atoʻahia te parau mai te reira te huru. ʻĀfaʻi mai ra ʻoe i te tahi Atua ʻāpī i roto i tō mātou oraraʻa, e ʻia ani mātou iāna ʻaita ʻōna e pāhono mai nei. I te mea hoʻi e tiʻaturiraʻa, tē vai ra iho ā tā mātou tiʻaturiraʻa i te ʻōmuaraʻa, ʻia ani mātou, tē hōroʻahia mai nei, te manu, ʻia haere mātou, ʻia ʻapo mai mātou i te tahi tiʻaturiraʻa ʻāpī nō roto mai tā ʻoe e haʻapiʻiraʻa e Pauro. Tē vai nei te tahi tatūraʻa i roto i tō mātou feruriraʻa. Parau e Pauro, tē māramarama ra vau i tō ʻoutou manaʻo. E aha rā te fifi e vai ra? ʻAita te tātauro e riro e fifi. Tā ʻoutou rā hiʻoraʻa. ʻUa rave ʻoutou i te hiʻoraʻa mata taʻata. ʻUa rave ʻoutou i te hiʻoraʻa o te manaʻo taʻata. E amo mai nei ʻoutou i te reira. Tuʻu mai nei ʻoutou i roto i te hiʻoraʻa faʻaroʻo. Te reira te fifi. Hōʻē atoʻa tātou i teie mahana. Mai te peu ē, e amo tātou i te hiʻoraʻa taʻata, i te peu taʻata, i te manaʻo taʻata. I roto i te hiʻoraʻa vārua. Pāpū maitaʻi ia ē, te faʻaotiraʻa, e te vairaʻa hopeʻa o te reira, tei rāpae roa ai. Teie nei, nō rātou terā i terā tau, nō tātou atoʻa i teie mahana, mea faufaʻa atoʻa nō tātou, ʻia mataara, ʻia tāmau noa i te ora nā roto i te faʻaroʻo, te oraraʻa nā roto i te tiʻaturiraʻa i te Tamaiti a te Atua. E nehenehe tātou e fāriʻi hope roa i teie mau mea tē vaiihohia mai ia tātou. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru e tō metua Noho i te hōroʻaraʻa mai i te mau parau. Tūramaraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻore ʻia pārahi noa. E ʻia manaʻo ē, ʻaita te Atua e tāuʻa mai ra ia tātou, e haʻapaʻo mai ra ia tātou. Nō te mea, ʻia tāmau ā tāua i te faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te ʻīrava, Torinetia 1, te pene 1, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra te piti o te tuhaʻa ē, ʻāreʻa ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. ʻĀreʻa ia tātou tē faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Te mana o te Atua. I te mea rā e te ʻorometua Noho, e tūpita teie parau. Mai te peu ē te feiā faʻaorahia ʻo te mana ia o te Atua, e ʻere ānei te reira te ʻēʻa, ʻaore rā te faʻaitoitoraʻa, te tītauraʻa, ʻia haere tātou i roto i te reira, ʻia ʻāpeʻe tātou i roto i te reira tītauraʻa, te reira faʻaitoitoraʻa. Māuruuru e te ʻorometua Noho, i te faʻatautururaʻa ia tātou, ʻia māramarama i teie tuhaʻa ē, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie tūpita. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, ʻia parau na Pauro i ʻō nei, nō te feiā rā i faʻaorahia, ʻua riro ia te parau nō te tātauro, e mana nō te Atua. ʻIa parau na e mana nō te Atua, e mana faʻaora ia tā Pauro e hinaʻaro ra e parau. E ʻia parau na Pauro i ʻō nei mana faʻaora, ʻo te hōʻē Atua tei faʻaʻore i te hara, e te hapa te taʻata. ʻO te hōʻē Atua atoʻa tei hinaʻaro ra i te faʻahau i te taʻata iāna. Te auraʻa o terā parau ē, e mana nō te Atua. Te hōʻē mana o te faʻaʻore i te hara, e te hapa. Te hōʻē mana atoʻa o te hinaʻaro ra i te faʻahau i te taʻata iāna. Te piti, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, te mana o te Atua, te aroha o te Atua, ʻo te hōʻē mana taui teie. Taui tō ʻoe oraraʻa roto. Taui atoʻa i te ʻāveiʻa. Taui atoʻa i te haereʻa. Taui atoʻa i roto i te ʻōpuaraʻa. E mana taui atoʻa teie, tē tāhiti ʻē nei i te manaʻo taʻata. Tā te taʻata e manaʻo ra ē, e te tiʻa i te reira i te Atua ʻia rave. Terā mea e parauhia ra ē, mea paruparu i roto i te faito taʻata. Nehenehe te Atua e faʻatiʻa i te reira e mea pūai nōna. Tā tātou atoʻa ia e ʻite ra i teie mahana. ʻIa ʻite anaʻe ia te hōʻē taʻata i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, parau tāua i roto paʻi ia i te oraraʻa tino nei. E ʻia tae te hōʻē mahana i faʻaroʻo tātou ē, ʻua huri paʻi. ʻUa taui te ʻēʻa. ʻUa hoʻi i tōna Faʻaora ra. ʻUa haere i tōna Atua ra. Nā ʻō hoʻi tātou, ā, mea nāhea teie ʻohipa, ʻaita e tiʻaturi roa ra. Nō te aha, nō te aha te reira huru parauraʻa, nō te mea, feruriraʻa taʻata terā e haere ra. Tē mātaʻitaʻi ra ʻoe iāna i roto i te hiʻoraʻa taʻata. ʻIa hiʻo rā ʻoe iāna ʻo tei tauihia e te mana o te Atua, e ʻite ʻoe, ʻua faʻaʻore te Atua i tāna hara, e ʻua parai atoʻa i tōna mau ʻino, e ʻua faʻahau atoʻa iāna i teie Atua, e ʻo tei taui atoʻa i tōna oraraʻa roto, e ʻua taui atoʻa i te ʻāveiʻa, maoti rā te pātireia o te Atua. E te reira, e faito te reira nō te faʻaʻite ia tātou ē, i roto i te hiʻoraʻa taʻata, ʻua riro te tātauro e tāpaʻo pau nō te haʻamā. ʻĀreʻa nō tātou te feiā faʻaroʻo. ʻUa riro ia te tātauro ei tāpaʻo nō te here e te upoʻotiʻaraʻa o te Atua i niʻa iho i te ʻino. Te tahi ia manaʻo tā tāua e nehenehe e parau i teie taime, ʻite ai tāua i te auraʻa o terā parau ē, te mana o te Atua, terā ia tōna auraʻa, te hōʻē Atua tei haere mai e faʻaora, e taui i te taʻata. Noa atu, e riro na te reira e mea paruparu, riro na te reira e ʻere te mea tiʻa roa i te mata o te taʻata, te Atua rā, nō te mea hoʻi e Atua ʻoia, ʻua tiʻa hope roa iāna i te rave i tāna hinaʻaro, nā roto i tōna here i tō te ao nei. Māuruuru, taeaʻe Philip. Māuruuru, te ʻorometua Noho, ʻoia mau, nō te mea, ʻia faʻahitihia te parau nō te Metia, ʻia hoʻi tātou i te tau o Pauro e te tau o Ietu. ʻUa riro te parau nō te Metia mai te tahi, mai te hōʻē faʻaora e haere mai. E ʻua haere mai te reira faʻaora ʻo tei tiʻaturihia i roto i te mau ʻohipa atoʻa ʻo tei tupu i roto i te oraraʻa o Ietu, e ʻua tae te taime ʻua faʻatātaurohia. E tē pāpaʻi ra ʻo Pauro i roto i te Torinetia 1, te pene 1, i te ʻīrava 22. E ʻia au i terā uiraʻa, i tā te mau ʻĀti Iuta, e tā te mau Hereni, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, tē ani ra hoʻi te ʻĀti Iuta i te tāpaʻo, e tē tītau ra te Hereni i te paʻari. Te ʻorometua Noho, ʻaita ānei hoʻi teie mahana atoʻa. ʻUa haere mai ʻo Ietu, faʻaʻite ʻo Ietu ē, ʻoia anaʻe te Metia, ʻo tei tono āteahia, mai tahito mai ā, ʻo tei haere mai, ʻo tei ʻore i fāriʻihia e tōna pupu taʻata. ʻAita ānei hoʻi teie mahana e haere mōrohi atu, atu ra te parau nō te Metia ʻo tei faʻatātaurohia. Mai tā Pauro e faʻahiti ra, ʻia au i terā manaʻo ē, tē ani ra te mau taʻata i te mau tāpaʻo, ʻaore rā i te paʻari, ʻua rahi te mau manaʻo i teie mahana. E aha te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i niʻa iho i teie Metia ʻo tei faʻatātaurohia? Mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai. Maoti anaʻe i te parau nō te faʻatātauroraʻa, nehenehe te parau o te hara i tātarahia. E tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo faʻahou ā, nō te haʻamaitaʻi atu ā i roto i teie parau, ʻo tei tīaʻihia, ʻo tei ʻore rā i tiʻaturihia, mai te mea ra tē haere mōrohi atoʻa atu ra i teie mahana, e rā nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Philip, ʻoia mau, tei roto ā tāua i te ʻoire nō Torinetia, i roto i te ʻĒtārētia ʻāpī, tei haʻamauhia e Pauro. Teie nei, tē tae atu nei Pauro i roto i te tahi tiʻaturiraʻa ʻē, i roto i te tahi haʻapiʻiraʻa ʻē. Teie nei, i roto i te ao taua anotau ra, tē ʻite atoʻa ra tāua ē, e piti nau hiaʻai rarahi i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e te oraraʻa nō te māramaramaraʻa i te mau tupuraʻa ʻohipa. Nō te ʻĀti Iuta, tē tīaʻi ra rātou te tahi mau tāpaʻo, te tahi mau temeio. ʻIa ʻite rātou i te Atua, ʻia haere oraora roa mai, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna mana. Mai tāna i nā reira nei i ʻĪteraʻera i te mētēpara. Tē hinaʻaro ra rātou ē, e ʻite faʻahouhia te reira faito, i roto i te oraraʻa o te feiā faʻaroʻo nō tō rātou tau. Nō te ʻĀti Iuta rā, te reira ïa. Haere mai tāua i niʻa iho i te Hereni, terā ïa mau taʻata ʻētene teie, e mau filotofo atoʻa teie. Mau taʻata teie mea nā rātou e ʻimi i te ʻite, ʻimi i te māramarama, ʻimi i te paʻari. ʻImi atoʻa rā i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia au i te māramaramaraʻa taʻata. Mea au nā rātou te mau tātararaʻa filotofo. Mea au atoʻa nā rātou te mau māramaramaraʻa ʻōhie. ʻEiaha paʻi te tahi mau ʻohipa, parau paʻi tāua ē, mau ʻohipa riʻi, e ʻere mea huru pōpō riʻi, huru mārahu riʻi. Eʻita rātou te mea au roa i te reira. Teie nei, e piti pupu taʻata teie. Pana. Piti pupu taʻata. Hōʻē pupu taʻata e hinaʻaro i te tahi mau ʻohipa haere oraora roa mai, tupu temeio roa mai. Tē vai ra te tahi pae, hinaʻaro rātou i te tahi mau haʻapāpūraʻa, te tahi mau tīaʻiraʻa, nō roto mai i te faʻanahoraʻa taʻata. Teie nei rā, te paroparo o te tātauro, te tātauro o te Metia, te paroparo o te Keretetiano terā, ʻere? ʻAita paʻi te reira e tūʻati ra, e au ra paʻi ē, tē hinaʻaro ra te mau ʻĀti Iuta, ʻia haʻapāpūhia te reira, i niʻa iho i tā rātou tūruʻiraʻa. ʻIa papahia paʻi te paroparo o te tātauro tā Pauro e poro ra, i niʻa iho i tā rātou tiʻaturiraʻa. E tē hinaʻaro atoʻa ra te Hereni, ʻia papa atoʻahia te parau o te tātauro, teie ʻevaneria, teie haʻapiʻiraʻa ʻāpī, i niʻa iho atoʻa i tā rātou tiʻaturiraʻa. Teie nei rā, ʻaita paʻi e tano ra. ʻAita paʻi e tano ra. Nō te reira ïa i tupu ai teie, tupu ai teie mau, parau tāua ē, te tahi mau ʻāheheuraʻa, te tahi mau mārōraʻa, e nā ʻoe ʻaita e tano roa ra. Teie nei, nō rātou, nō te ʻĀti Iuta, tē hinaʻaro rātou i te temeio, nō te Hereni, hinaʻaro rātou e haʻamauhia rātou i niʻa i te tahi mau manaʻo taʻata. ʻĀreʻa rā te paroparo, te Keretetiano, ʻaita roa atu ïa e ora i roto i teie nau manaʻo toʻopiti. Teie nei, i reira ïa tāua e ʻite ai ē, te taʻata, tōna feruriraʻa e tāna parau, eʻita paʻi te tātauro e nehenehe e haere mai nō te māramarama i terā. Tūraʻi rā te tātauro iā ʻoe, ʻia faʻaʻite iā ʻoe, nā roto i te rāveʻa i ravehia, i nehenehe ai ʻoe e ora mai i teie mahana. Teie nei, tē hinaʻaro atoʻa ra Pauro e faʻaʻite ia tātou ē, tē faʻaineine ra ʻo, tē faʻaineine ra paʻi te Atua, tē ʻohipa ra te Atua i roto i te tahi tupuraʻa ʻohipa taʻa ʻē. Tē hinaʻaro ra paʻi te mau ʻĀti Iuta e te mau Roma i te parau, i te mau Hereni, pardon. Mea nāhea, mea nāhea paʻi te tātauro e tāpaʻo nō te haʻamā, e tāpaʻo nō te pohe, e tāpaʻo teie nō te pau, i ravehia mai ai, mai te mea ra ē, e tāpaʻo teie nō te upoʻotiʻaraʻa. ʻAita te feruriraʻa e matara ra. ʻAita te feruriraʻa e matara ra i teie parau. Teie ia rātou e ʻohu haere ra nā te hiti. Hinaʻaro e Pauro e parau ē, ʻeiaha ʻoutou e hiʻo noa i mua i te tātauro. Faʻaʻō paʻi i muri mai. E aha terā i muri mai i te tātauro? E ʻia hiʻohia i muri mai i te tātauro, ʻua maʻa te tahi purōmu ʻāpī. Terā rahiraʻa ʻanimara i te parahihia i te Faufaʻa Tahito. Terā rahiraʻa pinia māmoe, terā rahiraʻa puaʻatoro, terā rahiraʻa ʻuʻupa i te haʻapohehia, terā rahiraʻa toto i maniʻi. Terā ia e ʻaita raihia. ʻUa maʻa te reira purōmu. Mea nā roto i te haʻamā, matara i te ʻēʻa. Nā roto i te māuiui, ʻite faʻahou ai tātou i te ʻō i ʻĒtene. Mea nā roto atoʻa i te autāraʻa, i tae i roto i te vāhi tā te Atua i parau ē, te reira vāhi, hōroʻa vau nō te feiā moʻa, nō rātou e a muri noa atu. Te tahi ia manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei, tō ʻorometua Noho. Tē faʻaoti ra tāua nō te mea ʻua hōroʻahia mai te taime nō tāua nō te arataʻiraʻa i teie parau. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa roa? I te mea, mea rahi te mau ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē, e au hoʻi te paʻari ʻia faʻahoʻihia i niʻa i te parau tiʻa. Mai tā Pauro i pāpaʻi, ia au i te pāpaʻihia ra ē, ʻo te ʻoaʻoa ra, e ʻoaʻoa ʻoia i te Fatu. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa nō niʻa i teie parau poro, nō te tātauro e faʻaoti roa atu ai nā roto i te tahi pure tā ʻoe e haʻapaʻo mai? Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, mai te peu mea nā roto tātou i te mata faʻaroʻo ʻia hiʻo i teie ʻohipa, tūramaraʻa ʻē tāna e vaiiho mai. Mai te peu rā ē nā roto tātou i te hiʻoraʻa taʻata, mai tā te Hereni e rave ra, e riro tātou i te tapitō, e riro tātou i te tatū i roto i tō tātou feruriraʻa, eʻita tātou e mātaratara i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tā tātou parauraʻa. Te manaʻo māmā roa aʻe tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te manaʻo hope roa aʻe tā tātou e nehenehe e ʻapo mai. Te parau poro o te tātauro, eʻita te reira e nehenehe e faʻafāitohia i roto i te tiʻaturiraʻa o te tahi oraraʻa faʻaroʻo. ʻEita atoʻa ʻōna e nehenehe e pūʻohuhia, ʻaore rā, e māramaramahia i roto i te firotōforaʻa o te reira tau, o te reira tau, e te reira māramaramaraʻa o te reira uʻi. Te parau poro o te tātauro, ʻōna noa tōna haereraʻa. ʻŌna noa paʻi tōna ʻaveiʻa. ʻAita atu e ʻohipa i muri. ʻEita rā ʻōna e nehenehe e faʻatūʻatihia i roto i te tereraʻa o te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo. ʻEita ʻōna e nehenehe e ʻōpanihia i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa. Terā rā, te taʻata tei ʻati i roto i te Atua, mai tā Ietu i parau. ʻAti mai ʻoutou iāʻu, e ʻia ʻati ā vau ia ʻoutou, e ʻia vai ā tāʻu parau i roto ia ʻoutou, ʻoia ïa te hōroʻa i te hotu rahi. Nō reira, e tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia riro ā te tātauro ei rāveʻa, i reira tātou e nehenehe e mātau hope roa ai tō tātou Atua, nā roto i te tūtia faʻaora. Noa atu ā ʻua riro te reira parau tāua e tatūraʻa, haʻafifiraʻa, haʻamaereraʻa, hōroʻaraʻa i te māuruuru ʻoreraʻa nō te tahi pae, nō te feiā rā ʻua ʻite i te auraʻa mau nō teie nei mau parau, ʻua riro ïa te reira ei tūtia ora, e hau ʻanoʻanoʻa, i mua i tōna aro, e a muri noa atu. Māuruuru. Faʻaoti roa i tō tātou pure. E tō mātou Metua, māuruuru nō teie nei taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou. Tō ʻoe tūramaraʻa, tō ʻoe faʻaʻiteraʻa, tō ʻoe arataʻiraʻa, tō ʻoe paʻepaʻeraʻa ia mātou, e tō ʻoe faʻatiʻaraʻa ia mātou, ʻia tiʻaturi i roto anaʻe i te mana o te tātauro. E ʻere rā mau huru tātauro, tō ʻoe tātauro. Tā ʻoe parau, faʻatiʻamāraʻa ïa i te taʻata. Te vaiihoraʻa i te ora. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite ʻaita atu e ora i raro aʻe i te raʻi, e ora ai te taʻata nei. Te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Haere mai, ʻoe e tauturu ia mātou, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻĀpeʻe ā ʻoe ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ʻoe ia mātou, ʻia faʻaroʻo tāmau i tō ʻoe reo, e tae atu i te mahana e ʻite mata ai mātou iā ʻoe, e parau ai mātou iā ʻoe māuruuru i tō ʻoe haereraʻa mai faʻaora ia mātou, māuruuru i tō ʻoe faʻahauraʻa ia mātou, e tō te raʻi nā roto i te pohe tātauro. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai tā mātou tūtia pure, i roto ā iā Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.